ke phaya yathi lisuseni ilitye chaza nje ngegama Lazaro phuma ilizwi lakhe lavuka koLazaro bonke kodwa laphindela kwena Lazaro labhekise kuye labuya igama likaLazaro elagama elalizwi likaYesu labuya nayo Lazaro. Amen. Uthi uYesu mkhulu lena goduke ngoba lo uneli gama akubekwanga nje igama. Siyayazi mos thina eBhayibholeni Eh eBhayibholeni uyathiwa ngegama. Eh uthe unguMesi uthi wajoka lo Messi, hayi lo Messi. Kodwa igama likaYesu lafitha umuntu okulo eligama ngoba izenzo ezazilindelekile kumuntu ongu-anointed one umthanjiswa kaSirayeli zafumaneka zisenzeka kuye uYesu ngoba ubakhulula abagulayo ubaphilisile abagulayo iqhwala bezingakwazi ukuhamba wasinceda uYesu zakwazi wavula amehlo mfama nezithulu wazivula iindlebe nezimumu wazithethisa ngomlomo wazo. Igama lakhe, igama lakhe lona lodwa linamandla kunamanye amagama lenza iziqwenga. Haleluya, igama likaYesu. Ibhayibhile phakanyisa igama phezu kwawo wonke amanye.